Sermon sam ni hi pah ni na, a zang ding Kha Siangtho le Pasian kammalte i muakna in a khutbetna tawh a sam a muak hi pah ni. Khai tuni nipi ni hong sun pianpian sa hi. Lasa thei peuhmah hong kidok khia ding in a, mai nipi ni zong ciangin a tua bang mah in a hih ziahziah leng maw. Nipi ni sunsak den leng hoih ding hi. Ei a pen nipi ni sun zo lo in a, nitak kikhop, khangno kikhop khawng, thungen kikhop khawng a bang lingling hi mawk in maw. Church choir kiman tak ciangin a. Khai le tuni in a i Lai Siangtho bulphuh dingin a, Isaiah lian 40 a neu 31 sim ni. Isaiah lian 40 a neu 31. Topa ngak mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh leng to in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawn tan ciat a ding Topa thupha hong pia hen. Tu zingsang pen muvanlai Khristian ci ngiat hi ve, thulu ding maw. Muvanlai Khristian a lauhuai mahmah dan hi na maw. A lauhuai lam hi loin a hatna lam, a kila a la nuam hi ve maw. Muvanlai pen vasa nonote na a kihtak uh hi na. Muvanlai lim hong lang bek le zong akpite bang a tai kei ci leng maw. Ahi zong tu in ah lauhuai lam hi lo ding in ah a thahatna lam maw, a vangliatna lam in ah muvanlai Khristian cih tungtawn in ah tha kipia nuam hi hang. Muvanlai i cih pen vasate lakah kumpi hi. Ganhingte lakah kumpi in ah humpi kiseh in ah, vasate lakah kumpi in ah muvanlai kiseh hi. Vasate lakah kumpi hi, muvanlai cih pen maw. In ah vasa a leng thei vasate lakah vanglian pen, a thahat pen muvanlai hi a, gam tuamtuamte hi ta leh, kipawlna tuamtuamte hi ta leh zong a symbol ding un ah, a kiciapteh nading un ah muvanlai na na zang uh ahi ve. America te bang in ah muvanlai amau i kiciapteh nading in maw, muvanlai na na zang in ah, tua muvanlai in bang ensak hiam cih leh, thahatna, thuneihna le suahtakna lim ensak hi ci, muvanlai lim a late in maw, ko a thahat a suaktate hi ung ci bang in ah, mite tungah thunei zote hi ung ci bang dan in maw, thahatna, suahtakna, thuneihna lim a lahna in ah gam tuamtuamte in zong muvanlai pen tua bang in ah kiciaptehna in ah nei. Ei Zomite in kiciaptehna pen vaphual a ve maw. Vaphual tangthu zong i theihsa hi a, tua vaphual tawh kiciamteh Zomite hi hang. Tua mah bang in ah gam ahi zong kipawlna tuamtuam a thahatte in ah muvanlai tawh kiciamteh uh hi ci. Muvanlai i hihna i et tak ciang in ah muvanlai pen vasate lakah a gol mahmah, vasa ahih mah bang in ah a kha a zak tak ciangin a kha mong khat le mong khat pen pi 6 pan pi 8 sau thei hi ci. A kha mong khat le mong khat maw, nak sau mahmah hi ve. Pi 6 pan in ah pi 8 sau thei in ah, a gihna pen pong 10 pan pong 15 ciang gik thei hi ci. A pate sang a nute gol zaw hi ci, muvanlai maw. Ganhing dangte pen a pate kigol zaw, ei mihing zong numeite sang pasalte gol zaw hi ve. Ganhing nam khempeuh phial zong a nute sang a pate gol zaw. Ahi a muvanlai pen a pa sang a nu gol zaw hi ci hi ve maw. Tua a lamdanna khat hi. A khecin i hatna ci hi. Muvanlai a khecin tawh sa khawng man in, gulpi khawng, gul khawng zong man in a tuah ngengngeng ci leng maw. A khecin i khauhna pen mihing cidam thahat mahmahte i hatna zah li in khauh hi ci ngiat ahi ve maw. Mihing i hatna zah li in a khecin pen khauh mahmah hi ci. Tua tak ciang in ah mit nauta nih nei hi ci, muvanlai in ah. En mit nauta khat bek nei maw. Mit nauta nih nei in ah, van a sang mahmah kilometer 3 pan in ah leilak a vak vasate, akte nuamtakin mu zo hi ci ve. Tua hi in ah, tua a an nek ding, a bawh ding, a an zon ding vasate, akte, ganhingte a et kawmin a mit nauta khat tawh a galte vil thei hi ci ve. A man maw, et khat a mun nih en thei cih dan hi ve maw. In ah a mit zong cim mahmah in ah, mi cidam mahmahte mit sangin a zah li mah in ah cim zaw vak zaw hi ci, muvanlai pen. Tua hi in ah muvanlai i nuntak kum pen kum 15 pan in ah kum 20 ciang pha hi ci. Tua dan in ah muvanlai i omzia tua ciang le phot le hang den tak ciang a thu tawh kizui in ah gen pehpeh ni in ah. Hi in ah hih muvanlai pen thupi mahmah ahih mah bang in ah, Lai Siangtho sungah zong Pasian in amah mah a kigentehna ahi zongin, Pasian ngiat in a tate hong kep, hong donna, hong genteh nopna, hong gen nopna, hong gentel nopnate ahi zongin ah muvanlai tawh hong kigenteh hi ci Pasian maw. Muvanlai tawh hong kigenteh hi. Lai Siangtho sungah muvanlai kigenna kammal pen 32 vei kimu hi ci. Tua hi in ah muvanlai in a tate a kep bang, a pattah bangin ah Pasian in eite zong hong kem hong pantah. Muvanlai a hat mah bangin ah Pasian a tate zong a hat ding, a sang len dingin hong deih a, eite zong tua bangmah in ah muvanlai mah bangin ah Pasian in ah sang len semsem ding, sang kah semsem ding pen Pasian hong lunggulh hi cih tuni zingsang i thubulphuh nopna, muvanlai Khristian i cih tak ciangin ah sang len semsem ding, thahat ding cihna hi. Tua leh tu in ah muvanlai bangin a sangna munah eite koici om theih ding i hiam cih en le hang. Muvanlai bang a sangna munah i om theih nadingin nambat khatna ah naupang ngektang dinmun i nusiat kul ding hi ci. Naupang ngektang dinmun nusia ding hi hang ci. Muvanlai tawh kisai tangthu khat zong za ngei ni in, tangthu ngai mahmah khat om e, zong zang nuam mahmah. Kei bel a gen siam khol keng, zang nuam khol keng ci. Khatvei lokhopa khat in ah muvanlai no a bu pan a a kia khat mu hi ci e. A no ngek lai mahmah. Tua muvanlai no a bu pan a a kia khat mu in ah tawm in ah a aknote tawh khangkhawmsak hi ci, tua muvanlai maw. Aknote tawh khangkhawm. Tua man tua muvanlai no pen akte tak bangmah ta in ah lei khawng phiat kei hi, tua ka pen maw. Lungno khawng zong kei lei khawng phiat kei in akte tak bangmah ta lian ci e. Tua hi lei phiat a buai kei. Tua leh tua muvanlai pen hong khangto, hong khangto to in hong pi kim dek kuan tak ciang a khatvei vanlai ah muvanlaipi khat hong leng, tua muvanlai no in aknote lak pan a mu hi ci ve, aknote tawh kikholhkhawmna pan a. Kei zong hua bang leng nuam mah si nge maw. Kei lei a lei phiat pekin ka om lel mawk a cin tua muvanlai no in eng mahmah hi ci ve maw. Tua leh tua muvanlaipi zong tua ak lakah a om muvanlai no khat a muh tak ciangin ah lamdang sa in ah tua muvanlaipi zong hong tuaksuk in ah tua tak ciangin ah aknote bel tai, akpi khawng tai kek mang a, muvanlai pen akte tawh kikholh sa mang a, tua zah tak a lau taktak lo hi ding hi ven a, muvanlai no pen tai lo in ah muvanlaipi lei lakah hong tusuk lian. Tua tak ciang hong kiho hi ci ahi ve. Nong a maw. Nang bang dia hi la ka om om mawk na hiam? Muvanlaipi in muvanlai no kiangah a bang dia hi akte tawh kikhawl kei mawk a, hi bangah om om mawk na hiam? Ci in ah hopih hi ci. Muvanlai no in ah kei ka neu tung pan a hi akte tawh a khang hi in ah ka hih theih dang mahmah om lo, akte tawh khangkhawm in, lei peuh phiat in, lungno peuh zong in tua bangah a nungta hi ing. Ka khandan hi bang hi ci in ah a gen tak ciang muvanlaipi hi zenzen hi kei, nang muvanlai hi teh ka nung hong zui in leng ding hi hang ci in ah zawn hi ci. Leng thei mawk ding ka mawk kei. Ko akte ko tua bang leng ngei lo ve ung, ka len uh leh saupipi leng thei peuhmah lo. Hi lo, muvanlai hi teh nang a kibang hi ve. I mel i sa kibang hong en ve. Leng ding hi hang, akte lakah om nawn ken. Vanlai a ei i khua i gam pen vanlai hi. A leng vasa a leng ding hong kibawl hi. Leng ding hi hang. Kithawi in ah tua takteh muvanlaipi in ah hong zui o ci. Leng in na len tak ciang muvanlai no zong a kha zak in a kithawi leh leng thei takpi mawk in tua muvanlai no zong leng dildel in ciah kik nawn lo hi ci e ve maw. A suak kik nuam nawn ngiat lo. A ut ut pen a leng thei leh kisak loh pen a leng thei nam nei kik e. Amah vanlai a muvanlai ahih lam kiphawk kha lo. Amah banga kingaihsun lei phiatphiat a tunga muvanlai leng pen eng lo mahmah hi lai mawk e. Tua ding tawh a kibang, tua bang lian ahih lam tua muvanlai no phawk kha lo. A thei a phawk a hih tak ciangah leng viuveng in akte tawh kikhawl nawn het lo in ah suakta maw. Tua hi in ah muvanlai mah bang eite zong a sangna koici kah theih ding hiam i cih leh i hihna i theih ding thupi mahmah e ve. Thu um mite i hihna i theih ding bangci bang thupi hiam cih leh, thu um mite bang dinga kibawl i hi hiam cih leh a sang lama kahto dinga kibawlte ve. Topa minthang hen. Pasian sun ding, kahto semsem ding, picing semsem ding i nuntakna pen thu um lo mite tawh kilamdang ngiat ding. Thu um lo mite sanga i nuntak zia pen tungtuang ding. Pasian lim langsak ding. Tua hi ngiat hi. Tua hi in ah eite in i hihna thei in ah thu um lo dinmunah i nuntakna le i tualbial detnate pen nusia in leng ngam ding, sangkah ngam dingte hi hang ci-in ah tuni-in ah nakpi takin kipawlsak nuam hi hang. Tua muvanlaino aknote tawh kikhawlkhawl in a om laitakin ah muvanlai bangah muvanlai ahih lam phawk kha lo. Genthei ta, lungsim genthei taka nungta ai ve maw, khuasa ai ve. A tunga lengte eng mahmah. Ahi hangin a leng thei ding ganhing ahih lam hong kitheih a, a leng thei pa, a leng thei pen muvanlaipi nung hong zuih tak ciang mah zong leng thei takpi in nung kik nawn kilkel lo ahih mah bangin eite zong khat veve a picing thei ding i hih lam thei lo hi ve. Pasian lim pua thei ding i hih lam thei loin mihing thu um lo mite mah tawh kikhawl in ah kha lamah picingte bang eng mahmah thei hi ve. Mate, kei bang kha lam picingte nak eng mahmah ka hi ve. Pasian mizatte khong nak eng mahmah hi. Tua hi in ah eng mahmah ei zong ahi thei hi hang. I ki-ap ding hi. Amau ki-ap bang i ki-ap ding na hi. Amau kipiak bang kipiak ding na hi hi. Pasian in tua bang a picing dingah a hong deih hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua tak ciang muvanlaite i kikep zia koici bang hiam i cih leh, muvanlai pen a pi in ah a note nakpi takin kem in don in ah panta hi. Vasate i ngeina ahih mah bangin ah a bu sungah bangtan vei om cih zong thei khang in ah, a bu sungah a note panta in ah sa puakin, ganhing tuamtuamte puakin tua tawh a pi nupa, a pi nupate in ah limtakin deihtakin vak a. Tua tak ciang tua muvanlai note kha hong nei ta, leng thei ta ding pian ah hong om takteh a pi in ah lensinpih ngiat hi ci hi. Koici bang lensinpih hiam cih leh a bu panin paikhiatpih in ah a nungzang ah tuangsak hi ci a pi in maw, tua muvanlai note a nungzang ah tuangsak in lenpih in vansang pen ah, vansangpi ah lenpih to in a sangpi ah tun takteh hemkhia in kiasak in tua tawh amaute a len kisinsak hi ci hi. A len theih nai pan loh takteh muvanlaipi in a nuai pan a nungzang dawh zel in ah tua tawh a bu ah ciahpih zel. Tua tak ciang tua bangmah tawh sinpih zel, vansang pen lenpih in ah sangna pan ah khe et zel in ah lengsak a kha zapsak in ah tua tawh sinpih pih, sinpih pih in muvanlai note amau le amau ah hong len theih tak ciang a pi in tua bangin ah nusia hi ci-in ah gen hi. Pasian in tua dan a hong panta hi ngiat hi, ute naute. Ei tha le ei tha tawh i kalsuan theih nading, ei tha le ei tha tawh kha lam i kalsuan theihna, i nuntak theih nading Pasian hong panta ai ve. Vansangpi pana muvanlaipi in a no a khiat ek tak ciang tua muvanlai note lau mahmah kha ding a ve maw. Lau mahmah kha ding, kha la zap theih nak lo. Khe suk kei. Lau mahmah kha ding. Tua laitak a pi in bawh zel, a nungzang ah, a nungzang tawh dawh zel hi. Pasian hong pattah zia pen tua dan lian ai ve. Pasian hong pattah tak ciang bangci haksatna tawh hong pattah zusop ai ve. Hong ngekbawl den het lo Pasian in. Eite pen Pasian hong ngekbawl ding, hong damsak den ding, i mang hong paisak den ding, dau hong paisak den ding, i deih peuhpeuh hong pia ziahziah ding. Tua dan a Pasian hong ngekbawl mahmah ding a ut ci ve. Pasian i picin deihna i tua dan hong ngekbawl thapai lo. Khat veivei haksatna hong nawksak, hong nawksak. Khat veivei khitui hong luangsak, hong patausak, hong dahsak, hong lunghimawhsak zel ai ve. Tuate pen Pasian i tak theih nading, i thakhauh theih nading, kha lam nuntakna ah thakhauhna, khangcinna i neih theih nading a Pasian in haksatnate tawh a hong pantahtah na na hi hi. James a lian 2 a neu 13 ah i sim tak ciangin kimu hi. Ze-etna na thuak uh ciang Pasian in hong ze-et hi, Pasian in hong gawt hi kuaman ci peuhmah kei un. Bang hiam cih leh Pasian a hoih lo tawh kuamah ze-et lo hi ci. Tua bang ze-etna haksatna na thuak uh ciang Pasian hong gawt hi, hong ze-et hi, hong gawt hi, dan hong pia hi ci kei un. Pasian in kuamah a hoih lo tawh ze-et thei, ze-et ngei lo hi. Tua ze-etna na thuak zawh uh tak ciangin ah Pasian kiang panin ah nuntakna lukhu pahtawina ngah ding hi uh teh hong ci hi. Tua hi, tua ze-etna i cih in bangci bangin ah ki-at hiam cih leh Pasian in naupangte, i tate i sin lampai i sinpih dan a sinpih dan. kalsuan i sinpih dan a sinpih dan, din dan khawng i sinpih dan, i sinpih dan a laimal kizang hi ci e. Naupangte hong din theih ding, a din ding i sinpih tak ciang i khut tawh len, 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 paipih, paipih in a, kal thum kal li khawng i suan zawh takteh khah in amah kia la pai thei nai lo, lau lua hi ve maw. Lau lua. Tua takteh tuk dek takteh man zel in, paipih zel in, tua bang khah zel in, tua bang i hih hih takteh ni thum ni li bang hih leh tua kal nih kal thum bang suan thei. Tua dan hi kammal kizang hi ci. Pasian eite hong picin nading, bang hiam khat a picin nading, bang hiam khat a hih zawh nading kha lamah kalsuan zawh nadingin ah hong deih manin ah hong pantah in eite tua laitakin ah hong pantahna munte ah, lau mahmah thei, haksa sa thei hi hang ci. Tua man phun ding hi hel lo hi. Pasian in i thahat nading, i thakhauh nading hong deihna tawh hong pantahna na hi hi ci. Tua manin tu-in ah nambat khatna, a sangna munah muvanlai bangmah i om theih nadingin naupang naumek dinmunte nusia ding. Paisan dingin kei zong a picing a leng thei hi mawk ing ei. Kei zong leitung nate tungah, zetnate tungah, haksatnate tungah a leng thei a picing nam hi ta ing ei ci-in ah i Khristian nuntakna pen thasan ding a na kisam mahmah na na hi hi cih phawk ni. A nihna, a sangna munah i ten theih nadingin ah, a sangna munah om Khristian mi i suah theih nadingin ah, a nihna bang hiam cih leh i Lai Siangtho in hong gen mah bangin Pasian ngakzia sin kul hi ci. Topa a ngak zo mite a tha uh dim ding ci. Pasian ngakzia sin ding kisam hi ci. Pasian ngakzia sin ding kisam mahmah na hi takpi hi. Pasian pen ngaklah mahmah thei hi ve ei mite in ah. Tuni a i thunget pen tuni mah ngah ding a utte i ve. Tuni a cidam nading nget le, den bang pathawn a ding ngen i tak ciang a, nu cing bang ciah tak ciang pathawn, pathawn bel dam luang sa na vak kei ding ci pawl a ve i te mah tawh. I thungetna pen khangluite pau le pasan sial nek a tangtung pah ding cih pen ei uh ci. Ei Pasian pen tua dan a hong hih pah zia hun la om e. Ahi zong a tamzaw pen hong ngaksak hun nak tam lua e ve. Hong ngaksak tak ciangin zong sauveipi peuh hong ngaksak hun om ahi ve. Na pawlkhatte, vai pawlkhatte, na thupha i nget pawlkhatte pen ei khang a zong hong pia lo in, i tukhang, i takhang khawng a na piak pan nangawn om ahi ve. Nung a Lai Siangtho i gen mah bangin ah Pasian khang 1000 to in a kamciam mangngilh lo hi ci hi ve. Tua man Pasian i thungetnate mangngilh het lo in ah, ei khang a zong pia pah khol, i tukhang takhang khawng a na piak pan zong na om thei lo ahi ve. I gentehna bang Mate lian 6 neu 33 ah, Topa gam le dinna zong masa na zon uh leh tua nate Topa in hong piak thuah ding hi ci ahi ve. Tua hong piak thuah ding a cih pen bangtan a hong piak thuah ding kithei het lo. Tuni a in Topa dinna le gam zong, Topa tawh kipumpiak kei a, a tu kum sung mah a Topa in tua nate hong pia thuah pah ding maw, pia thuah lo ding, bangtan hong ngaksak ding en thei lo. Tua takin gen ding ci leng Pasian mi siangtho, Pasian a ding kipia, Pasian mi, Pasian mi zat tampi takte zong amau khan sung pen a genthei a khuasa cing khawng om a, a tute a tate khan tak ciang a kilamsang pan zong tampi tak mu hi a. Tua man Pasian ngak zawh ding na kisin mahmah kul a. Tua hi in ah a sangna munah a om Khristian, muvanlai bang Khristian i cihte pen Topa a ngak zo cintente hi cih tuni in ah tua tawh tha a kipia nuam hi hang. Muvanlai pen a teek tak ciangin ci, a teek tak a hat nawn loh tak ciangin ah bangci thalak kik hiam cih leh mualsang dawn beel hi ci. Mualsang dawn beel in mualsang dawn ah suang tumtung khawng ah tu khiukheu in ah a kha teng amah le amah in a mul teng kha teng tek pin bot mai hi ci ve. Mul cil a om. Tua bang bot mai in ah tua bang nitang ah bang ci, nitang awi ah tua om cip. Koimah paikhia nawn lo. Tua bang dan om takteh bangtan hiam a sawt takteh a multe hong po thak kik ci. Hong po thak kik tua tawh thathak la kik in leng kik a tha dim kik zel hi ci. Pasian tua tawh hong genteh ahi ve. Topa ngak zo mite muvanlai bang a tha dim kik ding ci ahi ve. I ngak laitak a i lungkia mahmah ahi ve hi na. Zawngkhal mahmah hi, Topa in ka thungetna hong dawng nawn lo ahi tam maw? Topa in kei hong phawk nawn lo ahi tam maw? Topa dantatna kha loh thuak ka hi tam maw, ci zah dongin i lungsim tapkhap hun om thei a, tua pen lungkia het loin thu ngenin Topa ngakin, Topa kiangah kha tha ngen i hih leh muvanlai tha no kik banga Topa Pasian i tha hong no kiksak thei lua. I tha hong no kiksak ding cih pen ama kamciam hi zaw lai hi. Tua man hih lai munah bang tawh tha la kik a, bang tawh i tha nosak kik ding hiam cih leh thungetna hi pai. Ngakna i cih a khiatna bulpi in cih leh thungetna hi. Thungetna tawh ngakna, Pasian tawh ki-ap kikna tawh ngakna. I thanem theih tak ciang thungen ding, thunget kipan ding. I kha lamah zawngkhal tak ciang thunget ki-ap kipan ding. Antan thunget khawng kipan ding. Topa kiang ki-ap khiat kipan ding. Biakinn pai a nakpi tak kikhop thahatte kipan ding. Tuate tawh Topa i tha hong dimsak ding a ngak ding hi mawk hi ve. Maw, tua hi-in ah kumtang ngak cih bang hi lo hi-in ah, muvanlai in mualsuang, mualsang tung pan nisa awi in kidawh in, nisa ah kidawh in ah, tua tawh a tha dim kik ding, a multe a po kik ding a ngak mah bangin ah, eite in i thanem tak ciang Pasian kiang panin ah kha tha lak theihna, biakpiaknate, thungetnate, ki-ap kiknate, tuate tawh tha la in i hih leh Topa in eite i tha hong dim kik ding a, i pianthak tung i lawpnate hong pia kik ding hi. Pasian i muh tung i lungdamnate hong pia kik zel ding hi. Tua manin ah Mangmuhna lian 3 sungah Topa in ah Efesa pawlpite kiangah, na itna masa uh la kik, la kik un, la kik mengmeng un. Tua na lak kik kei uh leh hong samsia kha ding, hong samsia ding hi ci hi ve. Tua hi-in ah thu um mite pen i lawp tung bang lawpna kinei den het loin i bah hun om hi, i thanem hun om hi. Kikhop nangawn thadah, thunget nangawn thadah, i thadah cip hun om lua hi ve. I lawm i gualte khempeuh zong kikholhpih thadah ta, i thadah cip hun om. I itna masa, lawpna masa i khahsuah hun om thei hi ve. Ahi hangin Pasian la kik in hong ci hi ve. Bangci la kik ding? Biakpiaknate, thungetnate la kik ding. Ki-apnate la kik ding. Topa ka kha tha hong pia kik in. David in ah kha tha nemin nakpi takin backslide in ah, Topa in zong thu khen in ah, thu khen ci ding hiam, sa ci-in ah, tua bang lungkia pikpek a om tak ciangin ah, a mawhna hong kiphawk in bang thu hong ngen hiam cih leh, Topa aw, ka hotkhiat lungdamna hong pia kik in, na Kha Siangtho tawh a thak nuntakna hong dim kik in, ci ngiat a ve maw. Tua kisam ahi ve, thu um mite. A tawntung a hat paisuak lo, lawp paisuak lo. I lung a kia, i thanem tak ciang, Topa ka hotkhiat lungdamna hong pia kik dih ve. Kha Siangtho tawh nuntakna thak hong guan kik in. Tua leh nangma na sem kik zo ding hi ing a, tua leh midangte zong na kiang tunpih kik zo ding hi ing, ci-a thunget ki-apna pen kisam hi. A sangna munah a om Khristian i cih in Topa ngak a thungen a ki-apna hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tua lo ciang a thumna, a sangna munah a om Khristian i cih, muvanlai bangah a om Khristian i cihte pen bang hiam cih leh, amau kha tawh, a kha, a kha hi lo maw, a kha tawh, amau i kha tawh a leng, a sangna munah a lengte hi, cih zong tuni-in ah i kiphawk nuam hi hang. Muvanlai i lenzia, vasa dangte lenzia tawh kibang lo hi, ci se uh a, muvanlai thu a theite maw. Vasa dangte pen a lente tha san kei kha bang, phe saisai kei ve maw. Vanleng pangka kipei mah bang kei ve maw tawh. Tha san kei len takte tua tawh tha san. Muvanlai pen tha san se het lo a, kildak dide a leng a ve maw te. Muvanlai len na thei tek dide. Tua dan a leng hi. Tawldam taka kha zak in tua tawh a leng ziau hi. Bang hang a muvanlai tua banga tawldam taka leng thei mawk hiam i cih leh, a kha zak tak ciangin huih in amah lam hi ci hi. Muvanlai kha hi ci zak ziau leh, huih in lam in ah, sanglap semsem, huih in lam semsem, amah hoih tak kizangsak peuh leh huih in lam semsem in a sangna munah a len to semsem hi ci. Kha veve muvanlaite tua len kawmin huihpi khawng zong mu thei hi ci, tuak thei hi ci. Huihpi a tuah takte awn lo zaw in tua huihpi lam mah thakhat thu-in delh a zaw in, huihpi tungah kha zak in om leh huihpi a seng in a sangna pek puak zaw lai hi ci hi ve. Amah kha zak a tawldam taka om, huih tha tawh a leng na hi in ah, muvanlai len dan pen a tawldam khia mahmah. Ganhing a sang len pha mahmah a vasa dang na na hi hi. Khristiante tua dan dingah Pasian hong deih hi. Haksatna zepna i tuah takte in tua haksatna zepnate in hong sanglap semsem ding Pasian deih ahi ve. Ahi na, haksatna zepnate in i Khristian nuntakna hong sanglap semsem ding, haksatna zepna hangah Pasian i muhna thuk semsem ding, sang semsem ding. Haksatna zepna hangah kha sungah nuntakna pen picing semsem ding. Ei tha tawh picinna zo zo lo hi a. Ei tha tawh gual zo zo lo. Ei tha tawh sanglen zo lo. Ahi a haksatnate in, den a cih mah bang Pasian i thakhauhna i sanglen nadingin Pasian in haksatna hong pia zawsawh hi i cih mah bang a, tua haksatnate in hong sanglap toh semsem Khristiante pen muvanlai bang a sanglen semsem Khristian kici. Khristian tampi tak pen tua dan kihi thei lo mawk in, haksatna i nawk takte pah a cip kei. Thu zong ngen zo nawn lo, siate zong awlmawh nawn lo, thungetna zong lunggulh nawn lo, Pasian nuamsa kiom thei. Tua ding hi lo in, haksatna i thuak tak ciangin haksatna sungah tha la dingin, tua in i kha nuntakna hong lamsang semsem ding, tua na hi zaw gige, Pasian tua ding a deihna hi. Korintu nihna lian 4 a neu 16 i et tak ciang Paul in, kote ka pumpi panun haksatna ka thuak uh teh vul lo bah lo hi ung ci maw. Vul lo bah lo zaw hi ung. Ka pumpi uh tawh gimna haksatna ka thuak uh teh ka sung mi uh, ka kha lam uh pen hat semsem zaw hi ci e. Tua ding hi i Khristian nuntakna. Pumpi nuntakna tawh bah lo, gimna thuak, haksatna thuak takte i sungah i kha lam pen a hat semsem ding hi zong hi a tai ve. Pasian deih tua hi. Tua manin a haksat thuak zia zong siam, haksat phut zia zong a siam dingte hi hang. Ute naute, tuni leitung ahih man haksatna om loh phamawh. Pumpi taksa, pumpi tawh om lai ahih man zetna thuak loh phamawh. Tua bang hun ciangin ah tha hong pia thei, sungtawng a tha hong pia thei Pasian a i naih ding maw. Lupna tung panin ah Pasian tawh kinai thei lo zen hi ve. Ute, lupna tung pan Pasian tawh kinai thei lo zen hi ve. Ka gen ngai ding hiam ah zong thei keng a. Lawmte gen ka nuihza mahmah khat zong hi ka sak bilbel. Khristiante pen dinsa a vak bak cidam lo mahmah i vak takte, lei bek en i ve maw, i vak takte vandak kawm a vak zo lo ve, vak thei lo ve. Lei bek mah en a vak e ve. Khristiante pen cidam lua a lei bek en a vak takte Pasian lupna tungah thal lupsak amah en tosak le hi ci. Hih pa ci, hih nu, hih pa cidam lua in kei hong en to zo nawn kei. Lei lam bek en, leitung bek ngaihsun ta cih takte lupna tung thal lupsak zel hi ci. Van lam hong ensak, amah hong ngaihsutsak zel hi ci. Tua ahih manin ah nat zia, haksat thuak zia zong i siam ding a, tuate pen picinna i lak ding nak thupi mahmah hi. Temta a mawl tak ciang bang tawh tat i hi hiam cih leh suang a ham mahmah tawh tat hi hang. Suangtat nel cih bang om lo e maw. Temta tatna man kizang ngei lo e. A nel mahmah man kizang lo. A ham mahmah suang kizang. Tua i tat tak ciang i temta pen hong hiam ahi ve. Pasian eite hong i hiam theih na, ama mi, ama zat theih mi, a hiam mahmah mi i suah theih nading haksatna a hamte tawh hong tat ahi ve. Tua hi ute naute, Pasian leitung nuntak sungin hong sinsin, hong tattat, hong pan taktak na hi. Israel mite in ah Egypt gam pan Canaan gam a zot nading lampi nih om hi. Shur a kici lampi khat a tom mahmah, lamdawt mahmah hi in ah, ni 40 khawng kipai ding bek hi. Tua le kual paina kum 40 paina lampi om in ah, Pasian lamdawt tawnsak loin lamkual pen tawnsak zaw mawk ahi ve. Tua lamdawt tawnsak ziau le kha khat sunga Canaan gam a tung ding ahi ve. Pasian tua lamdawt tawnsak lo, lamkual kum 40 val paina tawnsak in, tua sung bang teng phusak, gal phusak e, gilkial nawksak e, tui duh dangtak nawksak e, sihna beina nawksak e. Tua pen a hang bang Pasian in Lai Siangtho sungah a gen ngiat in ah, a mun a mual, a mun a bang man thei nawn keng in ah, a om lua hi. Israel mite Egypt gam a lunggulh kik nawn loh nadingin ah, Egypt gam a ciah kik nop nawn loh nading Pasian lamhaksa totpih hi ci ngiat ahi ve. Lamdawt totpih leh Pasian hoihna zong thu muh lo ding, Pasian makaihna zong tua zah a mu lo ding in ah, A lung a kiat tak ciang Egypt ciah a kik ziau ding, nai mahmah, kha khat a tung ziau ding ci ding uh ahi ve. Lam haksa tonpih tak ciang a haksatnate nawk takte Pasian tua haksatna sung ompih zel. A dang tak ciang tui pia zel, lamdang dang a pia zel. A gilkial ciang manna mawhkhiat zel. Tua teng Pasian vangliatna mu toto. Gal a tuak tak ciang amau tha het lo tawh Pasian galte zawhsak zawhpih zel. Pasian ompihna mu toto, mu toto ahih tak ciang a Pasian pen thu muh tektek, thu muh tektek. A lung a kiat ciang a gamlapi pan a kha Egypt gam ciah ding pen amau a ding a hong ngaihsut hak pian zaw ahi. Tua ding a Pasian in i nungkik nop loh nading, nunglam i nawh nop loh nading a Pasian in tua bang a lamkot hong tonpih thei hi ci a ve maw. Man lua hi ute naute. Thungen ngah pahpahna cih khawng zong i thungen ngah pah lehang Pasian min i phat nop zah ding phat het lo ding. I lung a kiat pek khit tak ciang a i thunget hong tun pen nakpi tak a lungdamna om se e. An bang bang hun ah bang an lim pen khawng kidawng thei maw. Bang an limsa pen ding uh, pawlkhat ten voksa mah limsa pen ding ci tawh, aksa le buhsi mah limsa pen ding ci tawh, a lim tuamtuam ding misak dan kigen kawikawi. A taktak bang an lim pen hiam? Gilkial pen laitak in a lim pen ahi. Gilkial pen laitak in a lim lo pen zong ne le cin lim lua tampi tak ne ding hi maw. Tua mah bangin Pasian zong haksatna mun pan i cip khak pen hi ko a limna. Ahi na. Gimna tawlna mun pan a Pasian i muh khak pen hi Pasian a limna. Tua man tuni in ah Pasian in ah eite i tha tawh, Kha Siangtho vangliatna tawh ei mahmah haksatna tungah a leng zo ding a Pasian hong deih hi. Muvanlai mah bang haksatna thuak tak ciang leng kah, sang kah semsem ding hi ngiat. Haksatna thuak tak ciang bah lawh ding, lumcip ding, kikhawm nawn lo ding, nungtolh cip ding, zu tawh sa tawh kidiah cip ding ci zaw lo. Haksatna i put khak ciang tua in hong lamsang dingin khami semsem ding, picing semsem ding, Pasian lamah thahat semsem ding, tua pen muvanlai Khristian i cih tua hi. Muvanlai huihpi a nuam, huihpi a muh tak ciang huihpi lam delh in ah, a kha a zak tak ciang huihpi hatna in sanglap semsem ahih mah bangin ah, eite zong Pasian tua ding hong deih hi ci-in ah gen nuam hi hang. A tawpna, tua banga muvanlai banga a sangna a kahto Khristiante pen a tawpna bangci Pasian bang kamciam ahi? Tai napi in tawl lo ding hi ci a maw. Topa ngak mite a tha uh dim kik ding hi. Muvanlai bangin kha tawh lengto in amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un kim lo ding hi. Muvanlai Khristian bang i hih khit tak ciangin ah tawl nawn lo ding, tai hang tawl lo ding, lam pai hang kim lo ding hi ci-in ah Pasian hong gen hi. Tua manin ah tuni-in eite zong tua dinmun Pasian hong deih e. Haksatna i thuak hang a lungkia zo nawn lo. Bang hiam khat peuh i phut khak hang a tawl kha lam a bah thei nawn lo. Pasian tawh lungdam a ko denden thei tapidawte i hih ding Pasian hong deih e. Paul in ah Philippi a lian 4 a neu 6 pan 7 ah, bangmah thu ah lunghimawh hel loin na khempeuh ah a hehpihna na phat un. Tua bang na hih uh leh Khazih Jesu sungah kuamah tel zawh loh lungnopna hong pia ding hi ci ngiat e. Na khempeuh a hehpihna phat phat mai un ci. Haksat hun ah zong phat un. Gimna hun ah zong a hehpihna phat un. Pasian in a hoih lohna tawh kuamah zep lo hi. Phat phat un. Tua bang na hih uh leh Khazih Jesu sungah kuamah tel zawh loh lungnopna hong pia ding hi. A sangna lamah kah Khristiante haksatna thuak hang Topa phat uh ahi. A sih ni a laitak ding ni nangawn ah Topa phatsa a laitak hi lai e. Ahi na, mi siangtho tampi tak mu ta. D. L. Moody te khawng e. I Kawlgam hong pai sangmang zatsante khawng a sih dan ding a genna, a genkholhnate khawng. Kap kei un, kei pen tuni ka promotion day, ka zakhan ni hi ci ci D. L. Moody bang. A zi a tate kiang kap kon, ka zakhan ni ding hi tuni. Si dinga kisa pen zakhang ding hi, ka zakhan ni ding hi, kah ding hi lo. Ka boih lak ni ding hi a ci hi. Topa sungah a picing muvanlai bang Khristiante na Haksatna pen nuai muh mahmah thei, neu muh mahmah thei. Ahi na, neu muh mahmah thei. Topa minthan zo. Haksatna sungah lungdam kipak zo. Tai napi in tawl lo a cih tua hi. Haksatna tawh kinawknawk, kibuanbuan, a kha bah ngei lo, lungkia ngei lo, lam pai napi in gim lo. Haksatna sungah kalsuansuan napi in gim nei lo. Kha lam gim cih bang nei lo, kha lam thanem cih bang nei lo. Ei muvanlai Khristian hi loin, ak gual ak no leilak phiatphiat Khristian te i tak cianga thanem baih i mate. Nipi ni khawng tha cin phe saisai zawzen in, a mai nipi tak cianga bah kei thu zong ngen nawn lo, mai nipi tak ciang kikhawm zong kikhawm zo nawn lo. Bang lak tung kithei nawn lo. Bah baih mahmah hi ve ei Khristian. Tua ni loin khamtan ding, haksatnate tungah leng ding, picing ding, thanem pakpak cih peuhmah i mu kawm le i nuntakna om lo ding. Tua hi ngiat Pasian deih pen. Topa tawh i kimuh ni dongah i kha tha a khauh ding. Nungtolh cih bang peuhmah i lungsim ah koih lo ding. Kei ka nungtolh, ka nungtolh laitak ka tha nem mahmah ve cih khawng gen thei ve maw? Tu laitak ka tha nem mahmah. Thanem peuhmah i lungsim ah koih lo ding, i kam ah gen nawn lo ding. Pasian min a phat den, Topa sungah picing den, a lawp den. Biakpiakna kin den, thungetna kin den. Topa tawh kikholhkhop nuam a sa den. Thu-um mite tawh kikholhkhop, biakpiak khop khawng a lawp mahmah den. Tua dingah Pasian hong deih. Ute naute, tuni ngaihsun. Paul in Philippi a lian 4 a neu 13, a lian 3 a neu 14 ah, tunglam pana sapna ahi lungdamna ka phak zawh nadingin kidemin kung dongin hahkat in ka tai hi ci. Paul i tupna tua hi. Tunglam pana hong kisapna peuhmah ka ngah khak nadinga a tai den hi ci. Bang hang le tunglam pana hong kisap i ngah nading picinna hi. Thanem ngei lo, bah ngei lo, nungtolh ngei lo, Pasian min phat zo den thu-um mi hih nading tunglam pana sapna hi. Haksat i nawk hun om ding, nopna i nawk hun om ding. Tuate sungah zong i kha nuntakna kilamdang tuan lo, i hat ni hat den. Tua ding Khristian te hi a. Ei Khristian te pen mi khat le mi khat tungah kinga ei ve. Khat tungah i than, khat tungah i lungsim khat nop pha kei, i kha nangawn tha nem ei. Khat le khat i kizop zia, i kiho zia, tawm khat kituak pha kei le kikhop nangawn tha dah lo ei ve. Tua ding hi het lo, ute naute, tuni ni. Mi tungah zong kinga lo, ei kha tawh a leng ding hi ve hang aw, Topa min thang hen. Ei kha tawh, ei tha tawh Topa tawh picin lam a manawh dingte hi. Mi tungah kinga dingte hi. Mi dong to dingte lo, ei le a tha la ngiat ding. Ei le a thungetna tawh tha la ding. Topa ngak a ki-ap dingte hi. Topa in i kha tha hong dimsak ding, muvanlai tha hong pia nuam hi. Ute naute, tuni ngaihsun hi. Haksatnate a nuai muh zo Khristian, muvanlai tha hong pia nuam hi. Tuni in ah Topa sungah thangah a den, a lawp den, a ki-ap zo den Khristian, muvanlai Khristian i suah theih nadingin ah tuni in ah a thakin kipia in Topa sung tha la ni ci-in ah Topa min tawh hong hanthawn ing. Topa in tancian thupha hong pia hen. Amen.